Ttṣawra-agi yiwen umkan iwumi qqaren Lqelɛa, i d-yezgan sennig taddart At Yexlef d At Sidi Ḥend Waɛli, tɣiwant n Buzgan. D amkan ideg tella taddart n zik, tura tettruḥ, i d-yeggran deg-s ḥaca axxam-agi ibedden, qqaren-as Lǧameɛ Lqelɛa. D amkan i ɣur d-ttasen yimdanen, ttẓuren-t, ttawin-d ticemmaɛin, ttecɛalen-tent, u deɛɛun Ṛebbi ma yella d aten-id-yeqbel. Taddart At Lqelɛa, nnan-ak, teɛmer zik, armi d asmi yewwet yiwen ubrid wedfel nezzeh, iɣleq tiwwura, yeǧǧa-ten bla lwasayel acḥal n wussan. D ayen yessawḍen ḥekkun-d belli yiwet n tegmat akken txuṣ, ulac d acu ara tečč, temmeɣ ɣer učamar deg umqmar bac ad tečč. Nnan-ak hujren, ruḥen i tmurt akini, ur neẓri ara tura anda d-ggran. Ad tettwalim, dagi d tawwurt n Lǧameɛ Lqelɛa, tella yiwet n teblaḍt meqqret nezzeh, ad tili ẓẓayet diɣenni, mačči d kra. Amer d lebɣi, srabes n ddewla, ama d taɣiwant n Buzgan, neɣ la daïra, neɣ la direction de la culture, ad xedmen lmeǧhud-nsen bac amkan akini ad t-id-beggnen, ad beggnen ttarix-is, wa ad ḥarben fell-as diɣenni.